Tripura Bangladesh ni borok rok khaimani tama Bangla sorry tama wansa sorry tama Hindu wanjing hindi tama thuruk ba som Hello dolok bhai tong bai kha khayo kaham tong payo na lam sogo hai no hai tini ni tai kaisa kotal video dolok kinor bu nugi makana kaisa je icard system ki chini MLA Ranjit D tatau strike khai tong manok to nugi makana ag tolowa hinke bono kena nang da koi no wansar kaisa bini mungo kaisa Aadhaar card ang ikam icard ma hikna snam tak nugi makana ajaga bo je MLA Ranjit D bo Bangladesh ni ajaga proof khai tong hata baksa borok ke Facebook nang nugi makana baksa borok ko ubuno kubi no nei puito bo khai tong khna dolok je prang photo no aprang je wase wana kha ekdom shocking kha ang ubuno wana ka bahai ke asuk beba kop samung khaiman asuk beba kobi khai ka wansa ro khai ka tai ke bokhra phan laga jita dolok o jagna nugi makana waise sabor o jaga je daka je MLA Ranjit ni Bangladesh asai daka o hinoi tai waise tung khorcha boron Facebook post nugi makha jaga sau Chattogram Omuno nogiba je 3-4 class pori tangai chera efan saima mle obo ekdom faltu fraud waisa haisa waisa kok si thikuri omuno to class 3-4 pone chera efan kaham ke saiman obo kaisa fake bakpar kari man hinai obo kaham ke saimani tongle omo wansar khaiman ti dolog nok da koma je social media asukeno AI apps ya artificial intelligence apps kuma tong norok saiman omo bai khaiman ta je omo wansar je target ongkhana MLA Ranjit ni reputation no hamya khaina bagoita dolog next update no belekin tau belekin obo markino chorjangui tongta tango hikenok Simon Dongourtv kaisa khobor pori nai khoroksa burui semoli konna jamatia nok kahamkin sini obo no dolog je din strike ong a dine thangai semoli baja ground report khaina thakata agotala not yet stable ground report khaina thangtin bani kaisa no ajaga mistake hinpan mano Pula chung phari a jaga dolok bo sajak tongo je kamangku borong no a jaga bo thuruk mano buru hairin khna kata dolok phai ke chung kicha no slow motion ke khnaoi nai gana wansa sorry tama Hindu wanjing hindi tama thuruk ba som hindi wansa sorry tama Hindu wanjing hindi tama thuruk ba som hindi hinke dolok nok tam hini khna ka tolok comment ke chadi ang bu thuruk hini tal khna ka je thuluk sana himan ong nata je wansa musulman ong himan kokta dolok ubunti ba chaya bani chaya phan ong kha hinki phan bo nakar bo sankha ikon aidi joto ani o Facebook ni bisingtei jodi ani saya so ya tongke nakadi ang obono sao to phano tini je obo video edit khlai je viral khainai ba ani phano saya ba ani phano tangsliding khana to bo je oro video clip sikon chana ja or jaga bo edit khlai jak tongo oboni bagai sini Dongourtv ni sip bo sudanu map sanani nangka gaddar hunjangna nangka bigra khagra hunjangna nangka kok sitra hunjangna nangka tiprasa thansa hmai chalai mani obodi thansa tini phungo aisu basawoi pasta angno thangmani sorry hamya tei ang ko dofani bangui khorang ti sana thangthani ang bui be accident khlai jakha yakung bai kharo da jakha bo hogo operation kha ani ko 5 months si khani operation to ba kusa hamya ho to phanang thango dofano hamjangmani bagoi ang dofano sa hamjangnai ang bahai ke layo o hani besarang no oroni Tripura hani borok no nang bahai ke hamya samana bahai ke ang oroni Tripura hani borok no nang bahai ke Bangladesh ni borok ni saiman nai nerong no wansong nai di oro chikoncha video clip khlaioi Bangladesh Tripura jati tongde krei riang bo sung tongde krei debarman jati tongde krei jomatia bo sung tongde krei mok jati tongde krei tongo age Bangladesh ordek tongmani Bangladesh kabang manu khobjago Tripura to bagai najakha bagai najak bai tabo abo Tripura khobjaglia tai obuno kari dolok je nakasan ka bini je Dongourtv ni ajagan je owner je nokphang Jacob Deborma bo nakarsan kata dolok statement roi kuja khani nor ajago je jagao thuruk sa no nor thuruk mani poito bujilia singti riang buruno hunka mo samuli kane riang buruno hunka bo riang buru isunu ti kokhono kokbo sayako bo thuruk no
nakardi ang samuli kaina jomatiani bagai bar call mang phai tongo asuk tini ofrat ungkha belaino ofrat ungthaka ang nakardi ani je ani anchor ko anchor samuli kaina jomatiani bagai no ang nakar santongo bo buri brok bo belai kheno beli thangka dom kiro rojaka hom ki rojaka bo beli thangka bagai bini bagai ang bini bodla ang nakar sanka especially sini tripura bosong rok no nakar sano ang Dongourtv no dolak tak u jaga kok uma songkhoro tamo borok kebu borok uma hidar tong perfect ge tong kebu kun saya khai uma borok tar tong nok tak hamgen saimanu chaya borok disuk ta khai asung no bo guru khaiman nok hamken no saimanu hinge kaisa kaini chaya tong mistake long abon tuin tangi asuk personal ki attack khai narok ang to kun phan boji manya kaisa chaya ma bai asuk mar ki criticize khai jago turul khai jago tabu ang kaisen kok sanamu sugo jaga jodinu Tipra joto news channel ban khaika off khaika nang news na tongitar manno kun khobor tar manno ubuna ngo belai jaji haji dolog japura chin borok kaisa ban mistake kaisa chaya kok sai rija kha hinke a jaga chin borok palpal sui musuk hinai tongu bad japura manik saha riang rongno bangladesh ni prapro ke bukhang thini tar tong kurui umai kurui chin borok uma hainu chungbai chungke manlai chungbai chungke pailai je onya bosong ni wansang ke paiya nara ukok na khna tok dia phan ongni bad ukok kubuino haipan ji kamang ko borok jaji asuk marken criticize khai tong ka Dongourtv tam saka kaisa Facebook post faidinai legana Dongourtv nakar sanka alang palang YouTube channel nakar sanka TV channel bu ongui manlia alang palang channel nakar sanka tipra bosong no thang Dongourtv habanogni phasing tui alang palang mong dima bagoi manik dolok belekino bukha yokja khabai khata Oman bari hai tebu post khaika Dongourtv no shutdown khlai khibi siwano alang palang YouTube channel bla hayake strike riwi mathak jagnai tabuk mane dol oboto nara wahike je kok sai tong hinke a channel ni owner nok phangbo kisam bakha bainai no umahike nara strike phang na tong hini omono bo kisam bakha yokja khata and then dol lokang last oman thana musuko borok rok live ta khayo o jaga to sai pu ang nang sulumu sanke bukhna de dikha event chai phan ong to khna haipan usuk tai asuk keu no ke asuk tai ke bu je semoli no ke bu criticize ta khai de troll eba roast ke ta khai di chung borbai borok je tipra sabai tipra sa thanchang nang umai kele thanchan kogna bachir di ulta sinaisin lai mungno bang ri tong khata so godolok tini chimke phano umai ke asuk tai comment hamya bata khai chi di jotono jesuk je hamya kokpan sajak ongi tongona gobuno ostop khai pai si di